Mabwino kwa nonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Tikuyembekeza nyengo ya mitambo yochepa ya changululu komanso ya mphepo nthawi zina m'madera ambiri m'zigawo zonse za mdziko lino. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya omwe tayamba kulandira kuchoka nyanja ya mchere ya India kumafika m'dziko lathu lino, kulimbikitsa kuti m'madera ambiri kuzikhala kwa mitambo. Kuzizira mmawa uno ndipo kunzuzu kuyembekeza kuti kuzizira kwambiri ndi madigiri okwana 10, 14 ku Lilongwe, 16 ku Blantyre komanso Kasungu, koma kunkhotakota kumangochi komanso kunsanje kuzizira momverera ndi madigiri okwana 19. Mmawa omwewo tiyembekezere nyengo ya dzuwa komanso ya changululu makamaka mchigawo chakumwera, chigawo chapakati komanso mchigawo chakumpoto tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mphepo nthawi zina. Masana kutentha kwambiri kunsanje komanso kwa Mgabo ndi madigiri okwana 35. Tikuyembekezanso kukhala kotentha kumangochi ndi madigiri 31, ku Blantyre kutentha ndi madigiri 28, koma mchigawo chapakati mchigawo chakumpoto kukhala kofunda m'madera ambiri. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya dzuwa komabe mitambo yapo ndi yapo iwoneka mchigawo chakumwera, chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo, chigawo chakumpoto tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso mwayi wa mvula yowaza makamaka ku Kalonga. Za nyengo nzomwezi munali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.